Ari ambuye naira naine. Naine. Naira naine tabu mulire kuno. Mwana we tabu mulire kuno. Iweyo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Tikulandireni omvera kumasono samene mukutonera pa program imene tikuphunzira za mipingo isanu ndi iwiri yokhala mu Asiya imene tikumayiona kuchokera mu buku la Chivumbulutso. Ndipo mu tsiku lero tikhaso tikupitiriza kuphunzira za mipingo isanu ndi iwiri imeneyi pamene tikaone umodzi mwa mipingo isanu ndi iwiri imeneyi imene yokapezeka mu buku la Chivumbulutso. Ndipo mu tsiku lero pa program ino mukhalire mbale wanu Daniel Njepan class kuchokera ku mpingo Khristu imene masonkhana kuntakataka mboma ladedza. Kumbukirani na kuti program imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndikukhulupirira kunena kuti omvera komanso amene mukuonera amene mwakhala mukutsatira program imeneyi mukudziwa kuti tikuchoka kuti komanso kuti pakali pano tikupita kuti. Pamene tinafotokoza makamaka zokhuza ndi mipingo isanu ndi iwiri yokhala mu Asiya, tinafotokoza ndithu kunena kuti mipingo imeneyi tiona kuchokera mu chapter cha number 2 komanso chapter cha number 3 cha buku la Chivumbulutso. Ndipo pamene tinayamba kuphunzira tinaphunzira ndithu tinayamba kuona makamaka zakalata amene analembera mpingo umene unali ku Efeso. Ndipo takhala kuona mipingo imbiri kufikira mu program imene yangotha kumene tidaphunzira kwambiri makamaka zokhuza ndi mpingo wa Khristu umene unali ku Pergamo. Ndipo mu tsiku lero imene tikupitiriza kuphunzira tifuna tikaonenso zakalata wina ndiye kalata amene amalembera mpingo wa Khristu umene umakhala ku Tiatira. Kalata amene amalembera mpingo wa Khristu uwo umene umakhala ku Tiatira. Nkhani imene timepeza mu buku la Chivumbulutso chapter 2 kuyambira verse yake number 18 kukalekeza 29. Chivumbulutso chapter 2 kuyambira verse yake 18 kukalekeza 29. Ndipo tikamazukuta timaona ndithu kunena kuti ameneyo ndi kalata omaliza amene akapezeka mu buku la Chivumbulutso chapter 2. Kusonyeza kuti mu program yotsatira tidzayamba kuona kalata amene akapezeka mu buku la Chivumbulutso chapter 3. Komanso timaona kunena kuti ameneyo ndi kalata wantali kwambiri pa makalata onse amene analemba kulembera mipingo isanu ndi iwiri imene makhala mu Asiya. Ndiye kuti tikazaphunzira mipingo ena yonse 6 jayo 7 jayo tikazaphunzira tizaona kunena kuti kalata amene anali wantali kwambiri ndi ameneyo amene amarumiza ku mpingo wa Khristu umene unali ku Tiatira. Tidziweniko zinthu zingapo tisadapite kukawerenga kuti kodi Bible lathu limafotokoza chani pa zimene Mulungu analemba kulembera mpingo wa Khristu umene unali ku Tiatira. Tikamakamba za mzinda umene wa ku Tiatira tikuyenera tidziwe zonena kuti ndi mzinda umene unali kummawa kwa mzinda wa Efeso. Komanso unali mzinda umene umadziwika kwambiri ndi zochitachita kapena kutakataka makamaka pa nkhani ya malonda komanso ndi zamaluso. Zamaluso zimenezi makamaka zimakhudza nkhani yokhudza ndi ntchito zamanja. Imodzi mwa ntchito zamanja imene mpingo wa ku Tiatira umadziwika nayo inali nkhani ya kuomba salu. Nkhani yomba salu. Nkhani yomba salu imene imwene tikhuzanso kuimvetsa bwino kwambiri tibwerera ku buku la Machitidwe Atumwi. Machitidwe Atumwi chapter 16 verse yake number 14 amakambako makamaka za chipatso choyamba cha Paulo pamene anafika ku Filipi akulalikira uthenga wabwino. Kumeneko adabatiza munthu wina otchedwa Lydia komanso ndi pabanja pake. Tikabwera mu buku la Machitidwe Atumwi chapter 16 verse yake number 14 imationetsa kunena kuti Lydia uyuyu anakapezeka ku Filipi inde koma kwa kwenikweni kunali kuti kunali ku Tiatira. Ndera amachokera mudzi wa Tiatira anachoka ku mzinda kumeneko ndikubwera ku Filipi kumene amazachita business yake yogulisa salu. Zimene zikuchitira ndithumbo nonena kuti tikamakamba za mzinda umene wa Tiatira anthu ake kapena dera limeneli limadziwika ndi nkhani yokhudza ndi kugulitsa makamaka nkhani yokhudza ndi zaluso kuphatikizapo zimene zitafotokoza za nkhani yokhudza ndi salu pamene taona chitsanzo chabwino kuchokera m'buku la Machitidwe Atumwi chapter 16 verse yake number 14 pamene tikuona za nkhani yokhudza ndi Lydia. Choncho tikaoneni kunena kuti kodi kalata ameneyo analemba zorani potumiza ku mpingo wa Khristu umene umakhala ku Tiatira. Pamene tifuna tikawerenge tsono mu buku la Chivumbulutso chapter 2 verse yake number 18 kukalekeza 29 pamene analemba motere.
Ndipo kwa angelo wa mpingo wa ku Tiyatira lemba, izi azinena mwana wa Mulungu wakukhala nawo maso ake ngati mkuwa wonyezimira. Ndidziwa ntchito zako ndi chikondi chako ndi chikhulupiriro ndi utumiki ndi chipiriro chako, ndi kuti ntchito zako zotsiriza zichuluka kuposa zoyambazo. Komatu ndili nako kakutsutsana ndi iwe kuti ulola mkazi Yezebeli wodzitcha yekha mneneri ndipo aphunzitsa nasocheretsa akapolo anga kuti achite chigololo ndi kudya zoperekedwa nsembe kwa mafano. Ndipo ndampatsa iye nthawi kuti alape, koma safuna kulapa kusiyana nacho chigololo chake. Taona ndiponya iye pakama ndi iwo akuchita chigololo naye kuwalonga mchisautso chachikulu ngati salapa iwo ndi kuleka ntchito zake. Ndipo ndidzawononga ana ake ndi imfa, ndipo idzazindikira mipingo yonse kuti ine ndine iye amene ayesa impsyo ndi m'mitima. Ndipo ndidzaninkha kwa yense kwa inu monga mwa ntchito zanu. Koma ndinena kwa inu, kwa otsala aku Tiyatira onse amene alibe chiphunzitso ichi, amene sanazindikira zakuya za Satana monga anena, sindikusanjikizani katundu wina, koma chimene muli nacho gwirani kufikira ndikadza. Ndipo iye alakika ndi iye amene asunga ntchito zanga kufikira chitsiriziro. Kwa iye ndidzampatsa ulamuliro wa pa mitundu, ndipo adzawalamulira ndi ndodo yachitsulo monga zotengera zawo owomba mbiya ndi ziphwanyika mapale. Monga inenso ndilandira kwa Atate wanga, ndipo ndidzampatsa iye mtanda, iye wokhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena kwa mipingo. Zimenezi ndi zimene mulembi kapena zimenezi ndi zimene Mulungu analemba kulembera mpingo wa Khristu umene unali ku Tiyatira. Chinthu choyamba tikamaona makamaka mu vesi yake namba 1, tikuona unena kuti akuteronso kunena kuti kalata yamutumize kwa angelo wa mpingo wa ku Tiyatira, zimene takhala kuzifotokoza kale mapologalamu otsatira kuti amangotanthauza za utsogoleri umene unali pa mpingo umenewu wa ku Tiyatira. Ndipo mu vesi yake imeneyi tikuona unena kuti Yesu Khristu akudzifotokoza ndithu kunena kuti ndiye okhala nalo maso ake ngati lawi la moto ndi mapazi ake onyezemera ngati ndi mapazi ake ngati mkuwa orani onyezemera. Tikuona kuti akuzifananiza ndithu kunena kuti ali ndi maso ake ngati lawi la moto, komanso mapazi ake ngati mkuwa onyezemera. Akufuna kutanthauza kunena kuti chani? Kuzitenga kukhala opambana, odula mwina tikhoza kuzimva choncho. Tikamakaona makamaka kuyambira mu vesi yake namba 19, tiona kunena kuti akuyamikira ntchito zimene anthuwa amachita bwino. Chimodzi mwa ntchito zimene anayamikira kunena kuti amachita bwino akauza nena kuti chani? Ndidziwa ntchito zako ndi chikondi ndi chipiriro chako. Akufotokozera mpingo kunena kuti ndidziwa makamaka za nkhani okhuza ndi ntchito zako ndi chikondi chako, komanso ndi chani? Ndi chikhulupiriro chako. Ndeti mpingo umaonetsana chikondi makamaka mapanga zimene mwa Mulungu amafuna. Makamaka tikamaona mu buku la Hebrew chapter 13 verse yake namba 1 kuti chikondi cha pa abale chipitirebe kapena chikhalebe. Komanso afotokoza za chipiriro pamene mpingo umadutsa m'masautso, ndiye kuti akhristu anali akukondanabe. Akhristu amakondanabe chingakhale mpingo umadutsa m'masautso. Afotokozaponso makamaka za chikhulupiriro, kukamba za kuchita zinthu koma mosakayika. Mpingo umenewu akuyamikiraponso makamaka za nkhani okhuza ndi utumiki wake. Akuti utumiki wake unali utumiki wabwino. Tikamakamba za utumiki tifuna kutanthauza kuti chani? Ndiye kuti mpingo umachita ntchito zake zimene Mulungu amafuna kuti mpingo zitani, ntchito zimene mpingo Mulungu amafuna kuti uzichita. Tikamazukura Baibulo limakuonetsa kutionetsa makamaka ntchito zingapo, makamaka zisanu za mpingo zimene mpingo umayenera kuchita. Chingakhale mwina anthu ambiri makondodziwa ntchito zitatu. Mwa ntchito zisanu zimene mpingo umayenera kugwira, ntchito yoyamba imene mpingo umayenera kugwira ndiyo ndi kulemekeza Mulungu nthawi zonse. Mpingo umayenera kudzikhala ndi makhalidwe abwino mwa anthu okhala mu mpingo komanso anthu akunja, kuti anthu pakuona za ntchito zabwino zimenezi adzikuonetsa kutani? Kulemekeza Mulungu. Timaziona zimenezi tikamaona mu buku la Efeso chapter 3 verse yake namba 21. Ntchito yachiwiri imene Mulungu anapereka kwa mpingo wake ndi kulalikira uthenga wabwino, zimene tonse timazidziwa bwino. Tikamaona mu buku la Marko chapter 16 verse yake namba 15 ndi 16,
komanso tikamona mu buku la Mateyu chapter 28 verse yake namba 19 komanso 20. Ntchito yachitatu ya mpingo ndi kulimbikitsa akhristu kapena kuphunzitsa akhristu kuti akakule. Tikamona buku la Mateyu chapter 28 verse yake namba 19 atalamulira kunena kuti mukapange anthu aja kuti akhala akhristu. Mu verse yake namba 20 anapereka ntchito inonena kuti mukaphunzitse iwo kuti asunge zinthu zonse zimene ndinakulamulirani. Ndero tikuona ponso ntchito ya mpingo kunena kuti ndiyo kuphunzitsa akhristu ntchito zonse kapena malamulo onse amene Mulungu anatani kodi analamulira. Imene ndiyo tikhoza kutenga kuti ntchito ya namba 3. Ntchito ya namba 4 ndiyo kuthandiza osowa. Tikamakamba za nkhani yokhuza ndi kuthandiza osowa, mu mpingo mmakhala anthu osowa mwina amasiye kaya ana amasiye kapena mwina akazi amasiye, olo mwina nena kuti samasiye koma kapezedwa kwawo ndikovutikira ndithu. Ngati mpingo timene kuti tichite ntchito imene zomwezo zimene Mulungu analemba pogwisa ntchito mtumiki wake Yakobo. Tikamona buku la Yakobo chapter 1 verse yake namba 27 kunena kuti nkhani chipembedzo chosadetsa maso a Mulungu ndicho kucheza ndi ana komanso akazi amasiye mu chisautso chawo. Ntchito ine namba 5 ya mpingo ndi imene timayiona tikabwera mu buku la Timoteyo. Ntchito imeneyi tiyentikeone pamene tifotoka tsekule buku la Timoteyo. Timoteyo oyamba chapter 3 verse yake namba 15 analemba kunena kuti udziwe kuyenedwa kwake pokhala mnyumba ya Mulungu ndiye ekleziya wa Mulungu wamoyo unzati ndi mchirikizo wa choonadi. Tikuona kuti chinthu choyambirira pamene pa buku la 1 Timoteyo chapter 3 verse yake namba 15 Mulungu akumuza Timoteyo kunena kuti chani? Udziwe kuyenedwa kwake kapena udziwe kufunika kwake kokhala mnyumba ya Mulungu wamoyo. Ndipo akuti nyumba ya Mulungu wamoyo imeneyi umene akuti ndi ekleziya wa Mulungu wamoyo. Ndera kamba za ekleziya wa Mulungu leto situdzaka nora kamba za mpingo. Ndi mu verse yomwe akupitiriza nena kuti ekleziya ameneyi kapena nyumba ya Mulungu wamoyo imeneyi akuti ndi nzati komanso mchirikizo wa choonadi. Tikamakamba za nzati ndi mwina tikhoza kumvetsa kuti ndi pilala. Ya, chinthu chimene chimahoda kaya denga ake chinthu china chake kuti chikhalebe. Pamene amakamba za mchirikizo amangofuna kutanthauza malo. Ndiye kuti tikazimvetse monena kuti pamene amakamba onena kuti ndi nzati komanso mchirikizo choonadi akufuna kunena kuti mpingo wa Khristu ndi malo amene amagwira choonadi. Tikamakamba za choonadi ndi khulupirira zona kuti tonse timamvetsa bwino kuti amakamba za Mulungu. Tikamona mu buku la Yohane chapter 17 verse yake namba 17. Ndiye tifuna tikamvetse kunena kuti mpingo wa Khristu uli ndi ntchito ine namba 5 imene ndi kukhala nzati komanso mchirikizo wa choonadi. Kuchita kapena kuonetsetsa kuti Mulungu akuchitidwa potenga ndi imene Bible limanenera ndi ntchito ine imene ya mpingo. Ndiye tikuona ndithu pamenepa kunena kuti Mulungu amadziwa za utumiki wa mpingo umenewo. Zimene tikazona mu buku la Chivumbulutso chapter 2 mu mavesi ake amene kuyambira 18 wekeza 29. Ndiye amadziwa amene mpingo umagwirira ntchito zawo. Komanso afotokozapo makamaka za nkhani yokhudza ndi chipiliro. Chingakhale mpingo akhristu anali mu masautso koma ndiye kuti samalola kusiyana nacho chisomo cha Mulungu, amagwirabe ntchito, amatumikirabe Mulungu wamoyo. Chinthu china chimene anayamikira mpingo amene panchonena kuti chani? Ntchito zako zotsiriza zichuluka kuposa zoyamba. Ndi chinthu chofunikira kwambiri kumene chofunika kuchiona. Nthawi zambiri anthu akalandira kumene chinthu kapena akaphunzitsidwa kumene chinthu amachinthunthumira kwambiri ndi kumachichita. Koma pamene nthawi ikupita amazapezeka nena kuti mwina achizolowera ayamba kuchipeputsa, ayamba kuchitaya. Koma mpingo wakuti Tiyatira sunali choncho ayi. Akuti ntchito zake ntchito zake zotsiriza zinachuluka kuposa zorani? Zoyamba. Ndiye kuti pamene anthuwa analandira uthenga wabwino ndi kumakhala mmawa Mulungu, kachidwe kawo ka zinthu kamakula motenga ndi mmene Mulungu amatilamulira tonse kunena kuti ndine timene kuti tidzikula pamene tabadwa mu mpingo wa Yesu Khristu. Ndi pamene ndi chifukwa chake akulemba kunena kuti ntchito zako zotsiriza zichuluka kuposa zoyamba. Pamene amakamba makamaka za atatha kufotokoza makamaka kapena kuyamikira
zimene mpingo umachita bwino, anabweranso nthawi imene mpingo uwu anawudzudzula. Nkhani yakuli imene mpingo anawudzudzula ndi imene ikapezeka mu verse yake namba 20, pamene akambaka uzankhani okhudza ndi Yezebeli. Mu verse yake namba 20 mu buku limene lafotokozapo kunena kuti, taona verse 20, komatu ndili nako kotsutsana ndi iwe kulola mkazi Yezebeli odzitcheka mneneri ndipo aphunzitsa nasocheretsa akapolo anga kuti achite chigololo ndi kudya zoperekedwa nsembe kwa mafano. Akuti chinthu chimene chotsutsana nacho chachikulu chimene mpingo unali nacho ndionena kuti chani, unali ndi mkazi otchedwa Yezebeli omamulola mu mpingo, amene ankaphunzitsa akapolo ake a Mulungu kuti akachite chigololo ndi kuwasocheretsa komanso ndi kukadya zoperekedwa nsembe kwa mafano. Yezebeli ameneyu ndiye uti? Tikamaphunzira makamaka mu buku la mabuku a Chipangano chakale, makamaka tikawerenga mu buku la 1 Mafumu chapter 16. 1 Mafumu chapter 16 kukalekeza mu buku la 1 Mafumu chapter 21. Ndoti tufuna tifotokoze za nkhani imene ikapezeka kwambiri mu buku la 1 Mafumu chapter 16 kukalekeza mu buku la 1 Mafumu chapter 21. Amafotokoza za nkhani ameneyo, za mkazi amene otchedwa Yezebeli. Yezebeli anali mkazi wa ku Sidoni amene anakwatira ndi mfumu Ahabu. Mfumu Ahabu anali mtsogoleri kapena mfumu ya ana Israeli. Ndipo tikamawerenga makamaka mu buku limene la 1 Mafumu chapter 16 kukalekeza 1 Mafumu chapter 21, timapezapo mayina anthu atatu amene amapezeka kawiri. Timapeza dzina la Yezebeli, timapeza dzina la mamuna wake Ahabu, komanso timapeza dzina la Naboti. Nkhani imafotokoza kunena kuti mkazi uyuyu otchedwa Sidoni, mkazi uyu otchedwa Yezebeli, pamene anakwatira kwa Ahabu, Ahabu idalipo nthawi imene ankafuna munda umene unali pafupi ndi nyumba yake. Ndiye makamaka munda umene unali pafupi ndi malo ake. Kenaka zinapezeka kunena kuti afumu aja kukabiliana naye Naboti sakulola. Anapezeka kunena kuti anayamba kukhala mu moyo wa nkhawa. Mkazi wawo atamufotokozera, makamaka iwo anangopeza kuti mkazi uja anangopanga chisankho chonena zoyipa za Naboti, ndipo Naboti uja anapezeka kunena kuti anaphedwa monga mwa malamulo amene ankendera mu nthawi imeneyo. Kenaka munda uja Yezebeli anautenga ndi kukapereka kwa mwamuna wake Ahabu. Choncho timaonanso nkhani yomweyi makamaka yokhudza ndi munthu ameneyu mu buku la 2 Mafumu chapter 9, kuti ndi munthu amene anachita zosakhala bwino, makamaka tikhoza kunena kuti wakopa ana Israeli kuti akapange zinthu zosakhala bwino kapena zinthu zoyipa. Choncho pamene amagwiritsa ntchito dzina limeneli lakunena kuti Yezebeli, amangofuna kutanthauza makamaka za chiphunzitso chabodza kapena chiphunzitso chosakhala bwino. Chiphunzitso chosakhala bwino. Ndiye tikuona kunena kuti Mulungu amenepa wafotokozaponso ndithu kunena kuti mpingo kumeneku umalola mkazi ameneyo amene amadzitcha kuti ndiye mneneri, ndiye amalola soka gulu kena ka anthu kamene kamaphunzitsa zinthu zabodza muchani kodi mu mpingo, ndikumalola kunena kuti atumiki a Mulungu adziphwanya malamulo a Mulungu. Ndipo tikuona kunena kuti afotokoza ndithu zimene Mulungu angachitire inyeyo komanso anthu ena otsatira, kunena kuti ngati salapa adzaonongeka ndithu. Zimene tikaziona makamaka mu verse yake namba 21 komanso mu verse yake namba 22. Kodi pa nkhani imeneyi imene Mulungu analemba kulembera mpingo wa Khristu umene unali ku Tiyatira, ino ndine lero tingaphunzirepo chani? Chinthu choyamba chimene tingaphunzire makamaka chokhudza ndi zimene analembera mpingo umene wa ku Tiyatira ndionena kuti nkotheka ndithu nkovura ndithu munthu wachuma kukalowa kumwamba. Sikuti tunena kuti nkosatheka, nzotheka ndithu munthu wachuma kukalowa kumwamba, koma ndikovuta. Mpingo umene wa ku Tiyatira umakumana ndi mavuto ambiri amene makamaka amabwera fonena kuti mpingo unali wachuma, pokhala unena kuti anthu anali achuma sankasokera somwena za Mulungu, amadzivonena kuti iwo pawo khalekale bwino safunikiraso mphamvu ina yake.
kuganiza kopelewera kumeneko kana apezeka nena kuti analowa mu zinthu kapena mumakhalidwe osakhala bwino. Ndipo Yesu Kristo anachenjeza kale makamaka za nkhani yokhudza ndi imeneko nena kuti nkovuta munthu wachuma kukalowa mu ufumu wa Mulungu, zimene timaziona mu buku la Mateyu chapter 19 verse yake namba 23 komanso 24. Inu ndi ineyo ngati Akhristu pamene tili ndi chuma, tiye tiyesetsa chipeza chuma munjira bwino, tidzitumikira Mulungu tili ndi chuma kuti tikapeze moyo osatha. Nthawi zina zake mwina anthu amaphunzitsa moyo kuonena kuti umphawi ndi certificate yokalowera ku paradaiso. Isi choncho ayi. Munthu ukazokha kuti ndiwe mphawi koma sukutsata malamulo a Mulungu, ndiye kuti chipulumutso chikatani chikavuta. Tikaona m'Baibulo muli zitsanzo zabwino za anthu amene anali ndi chuma ndithu koma ankayenda pamaso pa Mulungu. Takumbukirani chitsanzo choyamba tione nkhani yokhudzana ndi Yobu. Tikamona m'buku la Yobu zimafotokoza ndithu kunena kuti kummawa kwa dziko limene amakhala ngati kunali munthu wochita bwino ndi anali Yobu, koma Baibulo limafotokozanso kunena kuti anali munthu opa Mulungu mmachitidwe ake onse. Anali ndi chuma koma amopa Mulungu. Takumbukiraninso za nkhani yokhudzana ndi Lidiya imene tinayiona kuyambirira paja mu buku la Machitidwe mu chapter 16 verse yake namba 14. Munthu amene analochita bwino makamaka chifukwa amapanga business, koma tikuona nena kuti mapeto pa zonse ndi munthu onena kuti anamvera uthenga wabwino ndi kukhala mu mpingo wa ndani, mu mpingo wa Yesu Kristu ali kumene kuja ku Filipi. Timaonanso chitsanzo chabwino makamaka tikabwera mu buku la Filimoni. Buku la Filimoni makamaka verse yake namba 7, pamene Paulo amalemba kalata kumpatsira Onesimo kunena kuti akafikene kwa Filimoni, mu verse yake namba 7 imaonetsa ndithu kunena kuti Filimoni anali munthu wachuma kapena wa ndalama zake, koma anali mu mpingo wa Yesu Khristu, amachitanso ntchito zabwino. Chitsanzo chinanso tikhoza kuona pa nkhani yokhudzana ndi Cornelio. Machitidwe mu chapter 10. Poyamba munthu jasali Khristu ankachita ntchito zabwino ndithu, koma tinacho chikhulupiriro kunena kuti pamene anakhalanso Khristu munthu adapitirizabe ntchito zachani zake zabwinozo. Ndeti tikuonapo za anthu angapo amene anali ndithu ndi chuma koma ndikumakhala mu moyo opa Mulungu. Ndi zotheka ndithu munthu wachuma kumatumikira Mulungu moona mtima ndi ukapezanso chipulumutso. Izizi ndi zimene zimafunikiranso kwambiri kunena kuti ndine tiphunzire kuchokera mu buku limeneli la Chivumbulutso chapter 2 verse yake namba 18 kulekeza 29. Nkhani inanso imene tingaphunzira makamaka ndi onena kuti ngati ifeyo tsopano Akhristu mu mpingo ndikofunikira kwambiri kunena kuti tiyang'ana atsogoleri athu kuti asakhale ndi makhalidwe ngati Yezebeli. Tukamba zoti pamene akugwiritsa ntchito dzina lakuti Yezebeli akukamba za kuphunzitsa ziphunzitso zabodza kapena kuporoza atumiki a Mulungu. Tiye tione atsogoleri athu kuti asakhale ndi makhalidwe ngati Yezebeli, omaphunzitsa ziphunzitso zabodza, omaporoza atumiki a Mulungu kapena omaporoza kamasulidwe ka Baibulo. Ena nkufunsa kapena nkukhala ndi nkhawa kuti tsono tingadziwe bwanji. Kumbukirani nena kuti chinthu china chilichonse chimene chimapezeka m'Baibulo timenera tichitsatire potengera ndi malamulo amene malamulo a Mulungu amatani amanenera. Komanso kumbukirani nena kuti tikamaliona Baibulo timaona kunena kuti pali njira zingapo zimene timazindikirira lamulo la Mulungu kuti ichi ndi lamulo munthu aliyense akuyenera kuchita. Chinthu choyamba timagwiritsa ntchito chitsanzo. Chitsanzo chovomerezeka, timagwiritsa ntchito lamulo la chindunji, komanso timagwiritsa ntchito chigamulo cha nkhani chomveka imene Angelezi amati implication, komanso kugwirizana pofuna kukwanitsa lamulo imene anthu ena amachitcha kunena kuti expedience. Ngati munthu akuphunzitsa chiphunzitso china chimene sichikugwirizana ndi ngodya izizi, timaona unena kuti chiphunzitso chimenecho ndi chabodza. Ndipo inuyo ndi ineyo ngati Akhristu amene tili mu mpingo tikhale ndi chidwi chophunzira mawu a Mulungu, kudziwa njira zimenezi kunena kuti atumiki kapena aphunzitsi abodza tidzikwanitsa kuwadziwa mwachangu. Chifukwa chani tikuyenera tikazindikira kunena kuti Baibulo limatiuza ndithu kunena kuti ngati munthu angamaphunzitse zabodza wina nkumakhulupirira zabodza,
osewa pamapeto pa zonse amakatani kodi amakagwa mbuna. Zimene zitima zoona likabwera makamaka mu buku la Matthew chapter 15. Matthew chapter 15 verse yake namba 13 komanso 14 timaona kunena kuti Yesu Khristu analankhulapo ndithu kunena kuti kawalekeniyo popeza alatsogolera akhungu, ndipo ngati wakhungu atsogolera akhungu anzake wonse awiri akagwa mbuna. Pamene akutionetsera ndithu kunena kuti ngati munthu angamapezeka nena kuti atsogoledwa ndi atsogolera akhungu, iyeyo akhozanso peza kuti pamapeto pa zonse akagwa mbuna kapena nayenso akaonongeka nawo. Chofunikira ndi chani ino ndi ineyo tikhale ndi chidwi chophunzira mawu a Mulungu. Kodi mawu a Mulungu amakhala ovuta ndithu anena kuti amafunika kuphunzira? Inde, kumbukirani zimene Petro analemba makamaka pokamba za makalata amene Paulo analemba tikamaona mu buku la 2 Petro. 2 Petro chapter 3 verse yake namba 16 analembapo motere: monga so makalata ake onse pokamba momwemo za izi mmenemo muli zina zovuta kuzizindikira, zimene anthu osaphunzira ndi osakhazikika aporoza, monga so ationawo malembo ena ndi kudzononga nawo eni. Akunena choncho ndithu kunena kuti chani? Pali zina zimene Paulo analemba m'makalata ake zimene nzovuta kuzizindikira, ndipo anthu osaphunzira ndi anthu osakhazikika ali nkuthekera kukulu kuti akhoza kuziporoza zinthu zili kodi zimene zinalembedwa m'Baibulo. Ndipo akuti akachita chimenechi amakhala kunena kuti iwowo akudzikozekera kapena akudzikozekeretsa ku chiwonongeko. Nchofunika kunena kuti ndine tikhale tcheru kumaphunzira Baibulo kuti tidzikwanitsa kuzindikira zinthu mwachangu. Zimenezi ndizofunikiraso kwambiri, komanso ndi zinthu zabwino zimene tingaphunzire makamaka pa menepa. Chinthu china chimene tingachione chimene anachifotokoza makamaka ku mpingo umene anali ku Tiyatira, tikhozaponso kuphunzira kunena kuti Mulungu ndi wachikondi. Pamene tikamba za Mulungu ndi wachikondi, takumbukirani za kagulu ka anthu kapena anthu amene akuphunzitsa zabodza, amene akuphiphiritsidwa kunena kuti mkazi Yezebeli, amene akuphunzitsa zabodza kapena amene akuphunzitsa zopoloza mpingo. Koma tikuona zonena kuti Mulungu sanalekerere pompwayi. Mu Chivumbulutso chapter 2 verse yake namba 21 akulangiza ndithu kunena kuti chofunikira nchonena kuti alape. Akanakhala kunena kuti Mulungu siwachikondi, akanangoyang'ana ndi kuwasiya kunena kuti tidzaonana tsiku lomaliza. Koma Mulungu akuonetsa chikondi, kusonyeza kunena kuti samafunira anthu tonse tikaonongeke ayi. Choncho ndi nthu yofunikira kwambiri kunena kuti ndine tizizindikira kunena kuti Mulungu wathu ndi Mulungu wachikondi. Chinthu china chomaliza chimene tingaphunzire kuchokera mu kalata amene analembera mu mpingo umene anali ku Tiyatira ndicho chukapezeka makamaka mu buku limene la Chivumbulutso. Tikamaona mu verse yake namba 22 ndi 23 komanso 26 kulekeza 28 akuonetsa unena kuti kagulu kalikonse ka anthu adzakapatsa mphoto kutengera ndi mmene kachitira pano pa dziko lapansi. Kagulu kalikonse ka anthu adzakapatsa mphoto kutengera ndi mmene kachitira pano pa dziko lapansi. Choncho tikhoza kuphunzira pafundo nena kuti mu ntchito zonse muli phindu. Zimene zitimaziona ndithu tikabweranso mu Baibulo makamaka mu buku la Miyambo. Tikamaona buku la Miyambo chapter 14 verse yake namba 23 analembapo kunena kuti ntchito zonse muli phindu, koma kulankhula kungopatsa umphawi. Akunena choncho kunena kuti mu ntchito zonse muli phindu, koma kulankhula kungopatsa chani? Umphawi. Ngati munthu akuchita ntchito zabwino amapindulanso zabwino. Ngati munthu akuchita ntchito zoyipa amapindulanso zorani? Zoyipa. Ndizomwe akufuna kutanthauza pokamba za mu ntchito zonse muli chani? Muli phindu. Choncho ino ndi ineyo ngati Akhristu chofunikira kwambiri ndi chani? Pamene taona zimene analembera mpingo Khristu umene anali ku Tiyatira, taonapo zinthu zimene tingaphunzire. Tiyeni tipewe zinthu zimene mpingo Khristu umene wa ku Tiyatira umakumana nazo ngati mavuto. Anthu ena ake amalankhula nena kuti ngati munthu safuna kuphunzira kuchokera mu mbiri, amakhala pa chiopsezo chodzabwereza
zimene zidanenedwa mu mbiri. Ngati munthu sakhala ndi chidwi yofuna kuphunzira mu zinthu zimene zinalembedwa mu mabuku ambiri, amakhala pa chiopsezo chodzabwereza zimene zinatani kuti zinalembedwa mu mabuku ambiri. Ndiye kumbukira nena kuti zinthu zimene zinalembedwa zakale zinalembedwa kunena kuti ino ndine tiphunziriremo. Ndiye ngati ino ndine sitingaphunziriremo, tili pa chiopsezo nena kuti nthawi yake pa mpingo pathu tikhoza kumadzasangalatsa kapena kumadzalola achina Yezebeli, anthu amene amakhala ndi chiphunzitso chabodza pa mpingo. Choncho ngati mpingo wa Khristu apamalo, tiye tiphunzireni kwambiri zimene zinalembedwa kuti pamapero pa zonse ino ndine tikapeze moyo osatha. Zimenezi ndi zomwe tinakonza makamaka kuti tiphunzire kuchokera mu kalata amene Mulungu analembera mpingo wa Khristu umene unali kutiyatira. Ndipo mu program imene mu tsiku lero muna ndine mbelano mwa Ambuye Daniel Japan Class, ndipo ndikupemphani kuti mwiki yotsatira mudzakhale pomwepa kuti tidzapitizenso kuona kuti Mulungu analankhula chani ku mpingo wina umene tidzembe kuona mu chapter namba 3 cha buku limeneli la Chivumbulutso. Mulungu odziwa kudalitsa akudalitseni nonse. Amen. Ati Ambuye naita na ine naita na ine dzapumulire kuno, mwanawe dzapumulire kuno, iweyo tsamira mutu mwanawe.